嗨，大家好，我们现在来上关于 type of roots in your quadratic equation. So whenever 我们讲 type of roots， 就是 the value of your unknown that satisfy your equation. 所以这边我们有 three types of roots. Root 就是你的 solutions of your values. So let's say we have general form of quadratic equation, which is ax squared plus bx plus c equals 0. 我们有这个是你的 general form of your quadratic equation. So if let's say your quadratic graph, this one is your quadratic graph, it cuts a straight line on your x-axis, or it cuts the x-axis at 2 points. 意思是说，如果你做到你的答案 x 是有2个 value 的话呢，那么它就会 cut 你的 x-axis as 2 points。那你就会有这个 relation, which is your b square minus 4ac is greater than 0. OK， 那怎样分呢？我们就有这些关键词它可以是 two different real roots, two distinct roots, 还有 two real roots, 或者是我们讲 two real roots， 然后或者是它会讲 cut or intersect the x-axis at 2 points. x-axis 就是x-axis line at 2 points, horizontal line at 2 points. 所以如果你看到这个词的话，它有 two different roots 意思说你的 x value 呢是有2个不一样的答案。那我们就会有这个 relation b square minus 4ac greater or equal to 0。OK 那 let's say 你的 graph it only touch your x-axis at 1 point。Or in other words， 比如说你 solve 你的 quadratic equations and then you only get one answer。如果它是得到 one answer 的话呢，那么呢它就是属于 b square minus 4ac 等于0，就有这个 relation。所以这个 relation 要记得。所以它的关键词是 two equal real roots。two equal real roots 就是比如说你得到 x 等于3，然后你再按多一次你的 calculator， 你还是 x 等于3，所以我们就叫 two equal real roots。或者是我们讲 two equal roots 都是可以的 ，two equal roots 也是属于这个 b square minus 4ac equals 0， 或者是有一些题目会写 one real root，but formal 的方法我们叫 two equal roots 或者是 two equal real roots。Or sometimes your questions will write cut or intersect 或者是 touch the x-axis at 1 point， 它会 touch 在这边一个 point 罢了。OK 那 let's say your graph doesn't touch your x-axis， 它没有 touch 到 x-axis 或者是那个 line， 或者是 horizontal line， 那么呢我们就会有这个 b square minus 4ac smaller than 0。什么意思呢？就是你的 quadratic equations 呢 does not have real root， 它没有任何的 real roots， 没有任何的 real solutions。OK， 什么叫no real roots。 OK， 比如说我们有 x square which is equal to negative 2 let's say negative 2 OK 吧 negative 4， 比如说 negative 4。 所以如果我要 solve 这个 quadratic equation 的话，我们会得到 x is equal to positive of negative square root of negative 4， but 你不可能得到 square root of negative 4的，因为这个 negative 4 is not a real value, not a real root。 所以怎么办呢？这个东西它就会拆开变成这样，4乘以减1。那么4呢，我就可以 factor out， 或者是我可以 square root 我的 4，then you will get positive of negative 2 times square root of negative 1。所以这个东西我们可以 denote as I。所以我的 solution 就会得到 positive and negative 2i， 而 i 的意思在这边就是 square root of negative 1， 这个东西是不存在的 ，is not a real value。 So we call this one as no real root. No root do not touch the intersect of x-axis。 那我就会得到这样子的 relation， which is your b square minus 4ac smaller than 0。那记得，如果它是 two equal real roots 或者是 two equal roots， 它就会有 b square minus 4ac 等于0。如果它是 two different real roots， 它就会大过0。要记得这些 types of roots。当你知道你的 type of roots 的时候，那我们怎样 apply 我们 type of roots in solving your equations or
来看怎样apply 在你们的MS 的 questions 里面。那所以我们有这个 example without solving the quadratic equations, determine the nature of its roots. Nature of its roots 就是你要 determine 它到底是属于 two different roots 或者 two different real roots or two equal roots 或者是它 do not have real roots, no real roots。OK， 这三个有可能它是其中一个。所以怎样 determine 呢？我们知道呢，如果是 two different real roots 呢 ，b square minus 4ac 是大过0。这个呢 two equal roots 呢 ，b square minus 4ac is equal 0。然这个是 b square minus 4ac 是小过0。所以我们就要用这个来把这个找出你的 value of a, b, c 在这个 quadratic equation that given in your questions. You calculate, you determine the value of your b, a and c， 然后把它放进这些 formula 里面。所以怎样呢？怎样 determine 它的 nature of roots 呢？我们先看 a. a you have 3x squared equal to 2x minus 6. Okay, rearrange into general form. 你用 general form， 所以我们就会得到 3x squared minus 2x plus 6 equal 0。然后呢，我们知道呢 b 是 negative 2，OK，a 是3 ，c 是加6，所以我们就把它放在这个 equation 里面 b square minus 4ac， so b square 我们有 negative 2 square minus 4 times 3，a 是3 c 是6，OK 啊，那我们就会有这个可以按 calculator 我们得到 negative 68， 所以 notice that this negative 68 is actually 小过0，意思说我小过0的话，这样我就有这个 no real root， 所以意思说我这边这个 equation quadratic equation have no real roots，OK， 它的 nature 是 have no real roots。那 question B。Question B 呢也是一样，它还没有在 general form， 所以我们要 rearrange 它变成 general form，which is x squared plus 16 equal to 8x。我们 rearrange 的话，我们得到 x squared minus 8x plus 16 equal 0。把 8x 搬去左手边，所以把它搬过去的话，这是 positive， 搬过去 negative， 所以我们就会得到这个。那我们的 a 是1，b 是减8 ，c 是16。同样的，把它放进这个 equation 里面 b square minus 4ac， so b is negative 8 square minus 4ac 16，OK，a 是1，b 是16 16，那这个按 calculator 的话，我会得到0。那这个得到0呢，意思是讲它是属于这个的 two equal roots。So in other words 来讲，这个 quadratic equation 呢，它的 nature of roots will be two equal roots。Here， 那我们看 C。Question C 呢，我们已经是在 general form 了，那就很方便，我们只是把它 substitute 在这个 equation。OK， 来 B 是 6，OK，B 是6 square minus 4，A 是3，A 是3，C 是减4。OK， 把它放进去的话，我们会得到answer which is 84。那 84的话呢，它是大过0的。那么大过0呢，我们就这样大过0，它是属于什么呢 ？Two different real roots， 所以我的 nature will be two different real roots。Here， 接下来我们看 D。那 for question D 呢，我们有 4x square minus 12x plus 9 equals 0。那这个也是已经在 general form 了，所以很简单，我们只是把它放进这个 equation 里面。B 呢是 negative 12 square minus 4，A 是4，C 是9。那这个呢，你按 calculator 呢，你会得到answer as 0。So 0是什么呢 ？0是属于这个的，所以它是 two equal roots。So it's two equal
OK， 当然 ，after 你会 determine the nature of roots of the given quadratic equation 过后，我们要 apply 在不同样的 question。Let's say 我们有这个 example，you have a quadratic equation given as this one，and it states that two distinct roots。看到这个 two distinct roots 就是代表 two different roots，automatic 你会 come out with b square minus 4ac greater 0。看到这个就是代表我们等下可能会用到这个 formula， 那我们去写下来先。然后他叫你 find the range of k 啊，有可能你说啊怎样 find the range of k？ 不用紧，我们已经有一个 hint 了，意思说我要从这边呢，我就可以得到 range of k。所以在这边我们的这个呢，其实它已经是 general form， 我们有 ax square minus plus bx plus c。所以 compare 跟上面的这个 quadratic equation given by questions， 我们的 a 是 k，b 的话是 negative 2k plus 1， 有括弧的不要忘记，或者 in other words 来我讲开括弧的话，我会得到 negative 2k minus 1。那我的 c 呢就是 k plus 2，OK， 然后再把这个all the value of a, b, c substitute inside here。为什么要 substitute inside here 呢？我要找的是 range of k。记得题目它有讲到这句话，意思说我们会用到这个东西来找 range of k。OK， 所以我们就 b square minus 4ac greater 0。So b square 是什么呢？ b square 呢是 negative 2k minus 1 square minus 4a 是 k，c 是 k plus 2。大过0，然后我们就 open bracket solve this one simplify this one open bracket for negative 2k minus 1的话，在这边我会得到 4k square plus 4k plus 1。OK， 这个开括弧你会得到 4k square plus 4k plus 1。那接下来呢，这边你又开括弧的话，开每个括弧的话，我们这边会得到 negative 4k times k， 所以我们有 negative 4k square， 然后用 negative 4k times 2， 所以我会得到 negative 8k greater than 0。那接下来我们 simplify，so 4k square minus 4k square，you get 0。然后这边 4k minus 8k you will get negative 4k plus 1 greater than 0。那接下来呢，我们就把 positive 1搬去左手边的话，我们会得到 negative 4k greater than negative 1。然后 positive 1搬过去变成 negative 1。那接下来呢，我们 negative 4就要搬过去变成除。那记得除以减4，减1除以减4，因为是除以减，这边我们有 divided by negative value， 所以我们的这个 symbol 呢就要换边，就要换成这样子小过了。刚才是大过，所以现在小过。所以 in other words， 我的 k 呢是小过1/4， 所以这个就是我的答案 range of k。那接下来我们看这个 example 也是其中一种你会了 type of roots 来 apply 在这样 example 的。我们先看啊 ，if the quadratic equation， so this is given the quadratic equation and has equal roots。这边讲到 equal roots， 什么是 equal roots 呢？我们知道呢，如果我们有 equal roots 的话，就是 b square minus 4ac equals 0。So 我们会用到这样子的 formula 来帮助你。接下来你要找的东西它叫你 find the values of constant p， 就是叫你找这个 p 是等于多少 ，and hence find the roots of the equation。所以我们知道 equal roots 呢是代表呢它会得到 quadratic equation 是会有 real roots 的，只是它是一个 answer 而已。然后你找到 p 了过后，我们才来 solve 那个 quadratic equation。所以我们现在有2个 part 东西要做，一个是找 constant p， 一个是找 roots of the equation。OK， 先找 constant p 先，我们就要用到这个 information，which is your b square minus 4ac equals 0。OK， quadratic equation given is x squared plus 6x equal to p minus 2。那 rearrange 它，把它变成 general form， 那么呢，我们就会有 x square plus bx minus p plus 2 equals 0。
OK， 这边 A 是什么呢？我们知道 A 是 E，B 是 B， 不是 B，sorry，6。C 是 2 minus P， 就把这个东西放进去我们的这个 equation 里面，因为它说它是 equal root， 所以我就有 B square minus 4AC equal 0。So B 是6 square。A 是 E，C 是2 minus P equals 0。那开括弧的话，我这边就会得到36减4乘2等于8，再减4乘减 P， 所以是加 4P 等于0。那36减8呢，在这边我会得到28加 4P。那 4P 就会等于这个搬过去右手边，我会得到 -28， so P will be equal to -28 divided by 4，P will be equal to -7。OK， 第一个 part 我已经找到了 find the value of P。第二个 part 呢，叫我们做什么呢 ？Find the roots of the equation。怎样找这个 roots of equations 呢 ？So 你的 equation initially is given as x squared plus 6x equal to P minus 2。现在我的 P 是 -7 了，所以我们就 substitute P equal to -7 into here into 这个 equation， 意思说现在我的 P 就要变成减7了，所以我就会有减 x square 加 6x equal to 减7减2，那么这边是减9，这边是 x square plus 6x。OK， 怎样 solve 呢？我们有3个 method， 记得吗 ？Factorizations、completing the square， 还有 by formula。所以我们先把它排成 general form 过后呢，你就会得到 x square plus 6x plus 9 equals 0。So 这个其实是可以 factor out 的 by factorization。So by factorization 呢，我会得到 x plus 3，x plus 3等于0。So 答案在这边呢，两个都会得到 x is equal to -3。所以这个就是我的 second part of the answer。那我们现在来看这个 example。The quadratic equations px squared plus qx plus p is equal to 3. Okay, then it gives the condition that p cannot be equal to 0 and has equal roots. 在这边 equal roots 的话，很自然而然我们知道 equal roots 是 b squared minus 4ac equals 0. And show that for p bracket p minus 3 equal q square， 所以我们要 show 这个，所以这是我们第一个要做的东西。然后第二个呢，它是说如果 q 等于4的话 ，p 等于4，还有 q 等于0的话，我们要 solve quadratic equation。So in other words， 第二样的东西我们做的是要找它的 roots， 找我们的 quadratic equation 的 roots。OK， 第一个，所以我们要用到这个来 prove 第一件事我们要做的。把 quadratic equation 抄下来。Okay, rearrange 它变成 general form, which is ax squared plus bx plus c. 所以我们就有这样子的 plus p， 这搬过去就减3等于0。那在这边我们知道呢 ，a 是 p， b 是 q， c 是 p minus 3。So using the equal roots conditions， 所以我们就会得到 q square minus 4p times p minus 3 equals 0. Then upper bracket 这边打 q square， so negative 4p times p will be negative 4p square. 然后 negative 4p 再乘以减3， so 12p positive 12p equals 0. So rearrange 这个 equation and you make sure that 在这边你看啊，这个 show 的这边呢，你的 4p 这边是 positive value， so in other words， 你的 4p square 这边是 positive value， 所以 in other words 这个要变成 positive value 的话，这个要搬去右手边，这个要搬去右手边，所以我就可以把我的 equation 写成 4p square minus 12p equal to q square。因为这个搬过去变成 4p square， 这个搬过去变成 12p。Q square 还是 maintain， 所以它还是 Q square。OK， 那接下来我们就直接换边了哈。那现在它要 factor out 4p， 这边 factor out 4p， 我们就会得到 p
minus 3 equal to q square. So 跟上面的一样 show。show 到了咯，所以就要写一个 should。那接下来我们要做第二个步骤是 when p equal to 4。and q is greater than 0的话，我要 solve for the quadratic equation. So in other words， 如果我要 solve 的话，我要先知道 q 的 value 是多少。So 把这个 substitute 进去这个 equation. So we have 4p， 刚才4p p minus 3 equal to q square. 这边我们有4 minus 1 equal to q square. So q square 这个乘起来会得到16。那 q 呢是等于加减 square root of 16. In other words, q will be 加减4。Square root of 16是 positive or negative 4. But 因为 q 是大过0的关系 ，so q must be 4。所以我们知道呢 ，p 和 q 都是等于4，那么我们就可以把这个 value 放进去我们的 quadratic equation，so that 我们可以 solve 这个 quadratic equation。So px square。P 是4 x square plus qx 也是4 x plus 4 minus 3 equals 0是从这边呢，我们有 px square plus qx plus p minus 3。所以你把这个 value 呢放进去这个 quadratic equation， 我们就会得到这个下面这个 quadratic equation。那 simplify。那现在呢，我们可以，就是 factorize。So factorize 这个是 2x square，2x， 这边也是 2x， 然后这边1，这边1。So 我们会得到两个都是 positive。So in other words， 我们会得到 x is negative 1 over 2y， because 在这边呢，两个这边。0 so x will be negative 1 over 2 so 答案是 x is equal to 1 over 2。 我们再看这个 example， 这个跟之前的有一点不一样。我们现在看了 find the range of values of k if the straight line y equal to 2x plus k intersect the curve y equal to x squared minus x plus 1 at 2 distant points。OK， 之前的呢，他没有讲什么，他只是讲那个 equation，which is your quadratic equation， 他给你一个 quadratic equation and ax square plus bx plus c equals 0。他说 ，let's say 它是 intersect at 2 distant points。OK， 在这边你看的话，这边是没有 y 的，没有一个 y 的 function。So in other words 来讲，这边的 y 是等于0。什么是 y 等于0呢？就是我们在 x axis 的时候 ，OK， 它 intersect 在 x axis 的时候。So in other words 来讲，如果你的 y 不是等于0，现在你的 y 是另外一个 straight line， 就是 2x plus k。所以我们呢就要把这个 equation 1跟 equation 2呢 equate 它，然后把它换成 quadratic form 的 equations。OK 啊 ，in other words 来讲，这个 2x plus k 的线条呢，它是会 intersect quadratic equations in 2 distant points. Of course, these 2 distant points still obey 你的 b square minus 4ac greater than 0， 它还是会大过0，只是现在呢，我们要把这个两个 equation 呢，现在本来是 y 等于0的呢，现在我的 y 有 2x plus k， 所以我就把equation 1等于 equation 2， 把它放在一起。那 equation 1等于 equation 2的话，我们这边有 2x plus k is equal to x square minus x plus 1。So rearrange 变成 quadratic equation 的 general form。So rearrange 的话，我会得到 x square minus x plus 1。这个 2x 搬过去，我们得到 minus 2x， 然后 plus k 搬过去右手边，我得到 minus k equals 0。那接下来呢 ，simplify 这个，我得到 x square minus 3x plus 1 minus k equals 0。当然，现在 2 distinct point 还是 fulfill 这个
condition 的。So 我们有 b square minus 4ac which is greater than 0。OK， 那 greater than 0的话，我们 b 呢现在是 negative 3 square minus 4，a 是1。A 在这边是1 ，C 是1 minus k greater than 0。OK， 那 open bracket 这边会得到9 minus 4 plus 4k greater than 0， 这边得到5 plus 4k。So 5 move to the right hand side, so we get 4k greater than negative 5。OK， 直接搬过去加边减，所以减5 k will be negative 5 divided by 4。So 在这边我得到我的 range， 所以我们已经回答问题了。Find the range of value k。So 这边的 range 是 k greater than negative 5 over 4，答案。OK， 那今天我们就到这边为止。So whenever 你看到 type of roots 呢，它的类似的题目就是现在我们说的这几个 example 呢，都可能在考试的时候出，不是说这样简单的，不过该有的 example 我都给你们，所以你们再复习一次。如果你看不明白，你就再复习过我的 video，希望你可以在这课里面明白的比较好，因为这课在 SPM 是蛮容易 score 分的。OK 啊，好，我们下个影片再见啦。